Hayabu. B, C, D, H, E, F, G. F, M, D. Asan ka na, nak? A, B. Stop! Stop! Ay, stop! I said stop! Oh, stand up, stand up, stand up. Stop! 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 Leo, stand up. Stop! 1, 2, 3, jump! Jump! Stop! Oh, Leo, stand up. Leo, stand up. Stand up. Stop! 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 1, 2, 3, jump! Stop! Oh, stop! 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 1, 2, 3, jump! Nawala. Stop! Again! Ay, naging wolf. Again, dito nose. Again, please. Please. That's the nose. Happy face. That's the nose. Oh! Ay, nako naman. Ay, oh, ay, sak, ay, sak. Oh, oh, pakit naman, pakit. Pakit, pakit ka, pakit. Pakit, ganyan na, kindat. Like that. Ah! Leo! Oh my gosh. Duck face. Luloko namin tayo. Malaway na tumating sa Say hi! Say hi! Say hi! Hi guys! Nagagastos ka lang yan, oo. Hi! Tingkap! Lagi nakapasok. Hindi nyo kasi alam. Say Tita Jelay. Ninang Ay, bakit Jelay. tagal mano? Nakailang balik-balik din sa kanya. Every month yun. Ayan na na! Yay! Thank you, ate! Eating tiger. Eating ng tiger. Hungry siya, hungry. So, bye-bye na, Stawi! Bye-bye, Sawi! Bye-bye ka na, tiger! Bye-bye, tiger! Wala silang tubig. Wala silang tubig. Meron din po. Doon po sa Bengal tiger po. Oh, Bengal. Opo. Galing Africa. India po, India. Nakita mo, baby? Nasaan ang tubig? Doon po sa taas. Nag-hibernate lang. Ayan ako! There! Gusto niya to kasi nakikita niya ng malapit. Ayun pa, anak, nag-iit yung crocodile. Ayun! Plenty! Ito huli ko. Pumugod na. Ayan! Migo! Hi, Migo! Ay, Migo tuloy. Lapit na. Leo, namuo. Eh! Huwag ko mamaya mo pakain. Taas mo siya, tatagalin mo. Yun, di naman tunay Igo yun ko mo ko eh. isa pang inis siya naman. Hindi yata. Ay, gumagalaw. Gumagalaw. Oh! Sinot na. Sinot mo agad. Kaya nga, sabi ko tinitira. Hindi ako makagawa ng steam bag.
That shark? Is that shark? Ano sabi ng crocodile, Leo? Ano sabi ng crocodile? Jump! Tindag ko yan, di. Apat na ko. Huwag mo muna ita. Bek, makit na sa paa mo, Bek. Bek, kumakit na sa paa mo isa. Ay, ito na siya, oh. Ayan na yung isa, wakbat, oh. Dahan-dahan, huwag mo lang. Nicole, ayan na nasa paa mo na isa, Nicole, kay dahil. Wait lang. Naman. Leo! Leo, dito palapitin mo si Leo, tita. Lapit mo dito. Ay! Wala na. Nahuli. Uy, wag mo i-ano yung ano, ma. Ilagay yung kamay. Crocodile, babe. Sarap yan, be. Ano sabi ng crocodile? Sarap yan. Yan, kumakain ako. Dito ka na, umupo. Swim! Ano lang po, kiddie pool po. Kiddie pool. Kasi wala naman siya ano eh, sa mga gilid. Sa gitna, eh, siya pa yun. Wow! Sarap ng tawa eh. Buti na lang, hindi ko naisama. Can you say hungry? Hungry. Hungry na, hungry. Hold mo, hold. Hold the tail, hold the tail. Yay! Wow! Oh, smile, Leo, smile. Oh, smile na, Leo. Look. Leo, smile. 3, cheese! Take lang pa ng take, ma'am, para may option. You can take videos din po. Video. Oh, videos mo. Hawak mo pa, hawak mo snake. Leo, Hawak mo snake. hold the snake. Hold the tail. Touch mo yung snake. There. Touch mo, baby, touch. Leo, smile, Leo. Leo, smile. Leo. Leo, look. Leo. Look, oh, look. Lola Raida. Wow. Ay! Leo, one more. Last one. Smile. Last one. Leo, smile. Leo, smile. Leo. Leo. Dito ka mo. Yung at the camera, Leo. Oh, dali, hawak mo na yung snake. Dali, hold mo na yung snake. One last time. Touch na lang. Yan. Yarn. Yan. Okay. Ay, wait, chick. Isang malaking yan. Stress out down here. Okay. Solo, chick. 1, 2, Ay, kinakaw ni ano. 1, 2, 3. Yeah, jump ka, jump. Tulog na yeye. Sleep na yeye. Sa baba maririnig ka nun. Dancing. That's a silly dance. Mouth. Mouth. Bilis pa. ABCD.
Kumbo. Adam. Adam. Si Adam naman. Pwede kayong tatlo. Leo, kamusta yung horse mo? Leo! Ride the horse? Come on, ride. Kaya? Ang kalis mo yan, hindi ha? Oh, 2 feet together. 2 feet. Happy ha? Oh, yan, like that. They're so strong, Leo. Leo! Leo, stand! Anak, stand! Huwag na ka ganyan, mahirapan ako. The fish don't get mad. Good job, Lighting, ha? Good job, big ears. Leo has big ears. Baking. Already? Stand up dyan. Ay, si Leo, gumapang na ng gumapang. Yes. Here na. I'm taking a video na. Yes. Guys. Morning, guys. Hi. High five. High fans. Leo. Leo ko. Say hi fans. Kasya ka sa malikbayan mo. Less than 50 pounds ka. Ayaw iba. Kumain ako dito. Ang halin na hulog. Leo. Look at mom. Leo. Uy! Leo! 너 어나 우리 우리 집에 가서 우리 집에 있다고 우리 나이 빈신아 Why? Why are you hiding your face? 그래 안 하면 되죠 Why are you hiding your face? Hiding. Why are you hiding? Hiding face. Why? Hiding face. Why? Hiding face. Why? Mommy. Yes? Mommy. Yes. Hiding face. Why, baby?